vun Iech kennen déi markant Gebaier vum Europäesche Geriichtshaff um Kierchbierg. Vun do uewe gesäit ee wonnerbar iwwer eis schéi Stad a wäit doriwwer eraus bis an d'Grenzregioune vun der Belsch, Frankräich an Däitschland. An et ass déi Wäitsiicht, déi de Geriichtshaff zanter senger Grënnung 1952 ëmmer erëm gewisen huet. En huet d'Rechter vun der Bierger gestäerkt an d'Integratioun vun Europa virugedriwwen. Aus deem Gronn maachen ech och de 17 Februar mat mengen europäesche Kollegen eng Visitt um Kierchbierg. D'Europaparlamentarier aus der Verfassungskommissioun wëllen sech op der Plaz, also zu Lëtzebuerg, iwwert déi neitsten Entwécklungen informéieren. All EU-Land stellt e Riichter fir den Europäesche Geriichtshaff, fir Lëtzebuerg ass dat jo bekanntlech de François Biltgen. Dobäi kommen nach 11 Avocats généraux. Si hunn déi wichteg Aufgab ze garantéieren, datt dat europäescht Recht an alle Memberstaate vun der EU op déi selwecht Manéier applizéiert gëtt. Si suergen dofir, datt esouwuel d'Länner wéi och d'Institutiounen dat europäescht Recht anhalen. A bestëmmte Fäll kënnen och Privatpersounen de Geriichtshaff an enger Affär géint eng EU-Institutioun aschalten, wann hir Rechter vun dëser Institutioun net respektéiert goufen. De Geriichtshaff decidéiert honnerte Fäll all Joer. Vill hu mat de Rechter vun de Bierger ze dunn. Loosst mech mat zwee Beispiller dat erklären. Fir d'éischt de Fall aus dem Joer 2012. Deemools huet de Geriichtshaff an engem Urteel d'Rechter vun der Verbraucher am Internet kloer gestäerkt. D'Cour koum zur Conclusioun, dass Reesportaler am Internet hire Clienten keng Assurancen däerften opdrécken. Wien also am Internet eng Rees bucht, däerf net automatesch eng Assurancenannulatioun verkaaft kréien. Eng Decisioun mat enger ganz konkreter positiver Suite fir de Konsument also. Dann zwee Fäll zum Datenschutz, deen an Europa jo wéi bekannt e Grondrecht ass. Bei der sougenannter Vorratsdatenspeicherung a bei Safe Harbor, wou et ëm den Transfert vun Daten an d'USA geet, huet de Geriichtshaff kloer gesot, datt déi europäesch Texter net mam europäesche Grondrecht an Aklang wären. Copie renvoyée, déi europäesch Institutioune musse mat neien Texter kommen. Mat senger Rechtsspriechung verännert den Europäesche Geriichtshaff d'Richtung an d'Vitesse vun der europäescher Integratioun. A grad elo an Zäiten, wou et politesch un allen Ecke brennt, ass hien esou wichteg. Do kann een nëmmen soen, Merci, Europäesche Geriichtshaff.